Ha, hello. Hello. Mane nwng je Facebook message khaimani? Dara, call back khaima se. Oh. Ate ko si dara, ang bo norok bai mane ani bwkhani kok kai share khaina muchungo. Amtwi hinwi si. Tamo bo hai bwkhani kok ba? Buino kwbangma nugwi tong ya diba, bwsai ya kwba bihik yakarwi tei kaisa chwla romwi khar thango. Yamo haino ani bo. Mane ang khe tabuk phataro no phaijak. Mane ang khe ang no yakarwi phaio. Hwnkhe abono mane ani to mane ang chaya no tongo saimano, hwnkhe haiphano ta mane na bwsaini chaya wngwi ang yakar phaikha na, ani chaya wngwi ang phaikha na, abono norok bai khe sana muchungo ta norok. Bujikha. Mane khe nwng nini chwla no tangwi yakarwi thang, a bisingni kubui kokno share khaina muchungo ta. Mane tirok hwno ta sadi bo nini ma song nini babu song nono tam rikha, kundi ma kwrwi. Na kaijak phuru rang rio, na manwi khwnwi ho, ama hai rok sao ta. Mane khe tam sanai rang puisa kwrwi bigra kok saka ta. Buo bokhorok rok phati rwi buo, khunju rok kichik rwi buo, wakhum kan tongma rok se wakhum rok bai sino, tei wakhum ring kanjak rok kanwi tongma rok si, yasi wakhum bo dawi sotonwi rok buo bo ano. Thwi rok lan kwrwi rok phairi ton tonu. Tabukni jora baksa borokno nukmani chwla bai bwrwi puila khe hamjagwi tongthok chathok kheno kaijagwi nukhung khalai tongo. Phiyaba kaijagwi paima ulo hinkhe baksa borok tangwi nijini bihik eba bwsaino yakarwi khibi kharna nang. Tabukni o hamjakma halogo belaino uanamasingcha, tini buini khwnamani next saboni kwpalo kwlaino kebo siya. A bagwi video no puila ni simi kaham khe naiwi bujikhe belaino chanai. Chwngno tini khoroksa bukhuk bini story share khaikhe bo chwla khoroksa bai hamjagwi nukhung khalai tongphuru borokni cherai eba bwsa khoroksa wngkha. Phiyaba o bukhuk tabuk hinkhe bini bwsai tei bwsano yakarwi phatar haste kharwi thang tongwi kha. O kokrokno khwnai jotoni bwkha bisingo swngmung achaimano o bukhuk tangwi bini bwsai tei bwsano tomang chamang yakarwi phatar haste kharkha eba o bwrwi phaltu wngna khoroksa bai tongmaya a bagwi bwsai tei bwsano yakarwi kharo. Atikhe jatri jat kaham eba hamya uansulai tongkhana bwkha bisingo thikya diba? A bagwi phaidi o bukhukni khuktwino khwnai sai manlaini bo tangwi bini bwsai tei bwsano yakarwi phatar haste kharkha joto bisingni kok sai manlaini. So, Sikra Live channel o party jora kaham khe naidi buji manai. Tei norok kebo aboni kubui story chwngno share khaina muchung khe display o chini Facebook or Instagram ID nugwi mankha na aboni link description o rijak and tini nini kubui kothomano share khai mano. Swkang sinimung sanai chwngno story hornai bwrwini mung Priya Debbarma, kami Kalyanpur. Bini bwsani mung sana thangliya, haiphano kami wngkha Khowai Champaorni. Puila swkang bwrwi bai chwla khoroksa tei khoroksano nuklai chajagwi hamjak tongkha. Khoroknwi relationship tongmani bisingma yagulo khungni nukhungni okra borok kok salai chwla bai bwrwino tongthok chathok kheno kai rikha. Aphuru bwrwini age eba boyos 16 ba 17 wngnai tei chwlani age boyos bo bisiya 18 ba 19 rok wngnai. Khoroknwi cherai jorano kaijagwi logi baksa tongmani bisi 2 eba 2 bosor tongma ulo borokni cherai bwsa khoroksa wngkha. Cherai manmani phurmani eba 4 mas ulo bwsani tongmung twrwk twrwk change wngkha, bahai khe hinkhai nogo bihikno puilani kahai interest kwrwijakha, a bagwi bwsai phatarni alga bwrwi sikil bai hamjagwi thuo chao, yang nogo bihikno hinkhai interest nangjakya, ignore khlai saknangya khe tongkha. Sudu aswk simiya bwsai daily nok phataro chuak nwngwi nogo thangkhe bihikno yaktise buo kaijak phuru manwi tubuya bikrajat, aboni bodla tabuk rang tei manwi ridi bwsai ati kok saui daily bihikno jala kosto rwui satungmano tongkha. Bwsani jala kostoni dartwi paithago o bwrwi bo bui kahai nokni ongkhorwi samung khaina chengkha, mane din hajira je samung mano abono khlai kisa misa rang aji tongkha. Tangwi hinkhai bwsaile salbrum je chuak nwngwi bihikno buo tei rang ajiya hinkhai ba a bagwi nokni bihikno nukhung choli thana kok uansugwi nok phataro samung khlaina ongkhorjakha. Abo twi khe mang bihik bwsani kwcharo bujilaima kwrwi daily nukhungo walaimang bisi 6 eba 6 bosor wngkha borni hamjagwi kaijakmani sal. A jora rogo bwrwi bini ama babu tei bwkra bwkrajwkno khuk baithang sainaio, ang le o chwla bai tei nukhung khaiwi tong man glak, tangkhe hinkhai aswk daily chuak nwngwi bujak man glak kha. Ano karwi bo alka bwrwi sikili kwtal bai thuo chao, ang bwrwi borok saichung tei bwswk samung khwlai nukhung naikolwi tong man sinai. A bagwi ang abo kahai chwla bai tei tong man glak kha, kak khe kaklai sinai ani bwsai bai. Bwrwini khugo abotwi kokrok sama khna khe nokni buma bupha and bwkra bwkrajwk mungsa kok saya, kaham khe khoroknwi bujilai tong di, abotwi kakna kokrok ta sadi hinwi ulta o bwrwino bujugwi eba bwkha methebwi rw. A bagwi yang bwrwi bo buma bupha and bwkra bwkrajwkni kokno puila jora khwnai bwkhano sak sak methebwi naio. O chwla bai teisa kaham khe nukhung khawi tong thana bagwi, hai phano nokni bwsai eba chwla le kisa phano se bihikni bwkhano bujina naiya, daily chuak nwngwi bihikno buo plus chwla samung khaya bekar nogo tongwi bihikno salbrum kutugwi birman risukmang tongo. A bagwi bwrwi tabuk pathigo hinkhe o chwla bai birman kosto nangjagwi kebono kunu kok sayawi bwsai tei bwsa khoroksano yakarwi phatar haste kharwi thangkha. Aphuru hinkhe kamini kwbangma luku o bwrwino borok hamya sinal swnamwi je muchungtwi khuk hamya salaimani nukha eba salaina chengkha. Phiyaba o bwrwi tangwi bini bwsaino yakarwi thangkha, a bisingni kok hinkhe kebo khoroksa phano uansugwi naiya eba saimanabo nailiya. Jotono chwlano simi kaham swnamwi bwrwino khe hamya salaina chengkha. Paithago o bwrwi eba bukhuk bini bwkhani kok kwcharkha, ang thikno ani bwsai tei bwsano khibi kwlamani ani ekdom chaya ang gosio. Phiyaba ang tangwi ani bwsaino yakarwi ma kharkha, a bisingni kokbo tini joto luku khwnai saimankhwna. Hinkhe aro ani da chaya wngkha eba a chwlani da chaya wngkha, norok comment khe sabaidi. O bukhuk abotwi kok sai khwnarkha. Ehen, abo joto story khwnama ulo paithago chwngbo chikonsa kokno sanai, cherai jora aswk dati ta kaijak baidi, kaijakna swkang yago rang kwbangma khawi kaijak kheno chanai. Jodi tongthok chathokno uansugwi cherai jora datino kaijagwi nukhung khalaikha hinkhe paithago tei tamole wngnaiba? Tabuk je buini story khwnakha same abotwino wngnai te, a kokno norokbo kaham kheno saimano. A bagwi jotono sao kaijagwi nukhung khana phano uansugwi bujilai yapri sedi. Abo kahai chwla bwrwi eba bihik tei bwsai kaklai kharlaimani ukologo joto jaga je kharnai borok simi hamya chaya wngya, baksa jaga family problem ni dartwi phano abotwi wnglai kharlaina nango eba hakchal wngna nango, abo se kubui kok hinkhe. Tei bihik bwsani kwcharo bujilai tongnani ekdom most important. So, ani dara baitolni mwnaisong tabukni video amswk jorano malaiphini norokbai next video jaga. Tei video no chajak tongkhe share khaina ta pokdi, hambai. Chwng khe hamjagwi no kaijago, kaijak phuru khe. Mane, tamo sano tabuk hamjagwi no kaijago, kaijak phuru. Hwnkha khe kaijakmani pore o, atwi no 1 bosor ni pore mane sadi wngkha ta. Hwnkhe sadi wngwi agonwi cherai masa wngkha chini chwla bwsa. Hwnkhe chwla bwsa wngmani pore o hwnkhe khe o cherai wngwi bisi tongliya 4-5 mas rok hwnkhe no bo bui bai tongnani rok chengkha ta. Acha, tamo khe bo bui bai tongwi sao hwnkha hwnkhe phaiwi ano no teha hinpaio, buphaio, sapaio. Mane tei rok hwno ta sadi bo nini ma song nini babu song nono tam rikha. Kundi ma kwrwi na kaijak phuru rang rio. Na manwi khwnwi ho, ama hai rok sao ta. Mane khe tam sanai rang puisa kwrwi bigra kok saka ta. Hwnkhe ati phano ang kunu hiya, mane ang cherai no kaijak kha. Koi bosor rogo abo? Ang atino 16-17 bosor rogo kaijak kha. Bini bo 16-17, bini bo 17 bosor rogo wngkhana, bisi le wngya khuna. Hai ma tongo. Norokni boyos gana gana ta? Ini boyos kuchuk gana gana no hwnkhe. Hwnkhe cherai manmani 4 mas pore hwnkhe nini chwla bui alka bwrwi hamjagwi tongnani suru wngkha ta na? Ulta nono olo khe hinkha ta? Rang manya, kaijak phuru manwi tubuya. Walai chengkha ma kok ta? Walaina chengkha hwnkhe hai phano ang kunu hiya. Hwnkhe bo bui bai tongwi manjagwi rok phaio. Hwnkhe hai phano bini nokni borok rok hwnkhe bini kokno kholobo bui bai mane tongwi manjak phai phano salaiya, kunu ya. Hwnkhe ang bo cherai aswk ang aphuru risi twina rok bo saimanya. Mane aswk bui bai tong phai phano aswk jolina rok bwsaino hina rok saimanya ta. Hwnkhe ati khe mang tongkha dui tin bar bo manjak kha. Hwnkhe mane bo je manjagwi phaio, a bwrwi rokni, mane bwrwini o dagi rok bo salaina rok gosiya ta. Tamo hwnkha khe jotoni no dunam bo salaiya, amo hai rok khe kok methep lai se bai. Hwnkhe aboni pore dui tin bar manjagwi teha last o bo ati kheno ati khe mane ulo bo hino ta nogo phai chuak nwng phaikha hwnkhe bo to chuak nwngo. Bui bai bui bai thangwi chuak nungwi o kam salsa khaikha hwnkhe 5-6 din khaiya tongo, 2 din khaikha hwnkhe ati kheno tongo chao. Hwnkhe nokni mane nogo mairung rok kwrwi hinkha hwnkhe bo nijini nokni no naharwi chana nango, buma buphani thani sanwi chana nango. Mane buma bupha bolte nini yango da na bini aini buma bupha? Ani mani nogo, ani babani nogo ta, amo hai. Oh, oh. Kwrwi hinkha hwnkhe bongni nogo bo mane chwng alka chao. Suna alka, mane, ani bwkrajwk bwkra bo suna tonani gosiliya olo khe, bo kam khaya hwnkha hwnkhe, bono sabo tonna sa. Hwnkhe suna alka khiklai rimani pore hwnkhe salsa kam khaio, salsa khaya hwnkhe khe bwsao masa tongo, nono sabo koi din rohoi chana sa. Hwnkhe aboni pore no nogo rogo ani ma babuni thani o sanwi rang puisa rok sanwi ma sao. Bini chuak nwng phaikha hwnkhe daily daily se amo hai. Tamo hwnkha khe rang puisa sadi phuru rima kwrwi pho, manik khwnwi tongma kwrwi pho, do sadi phuru se riya phano tak bo tak to rina ojon bwle amo hai rok ni hino tabo. Tei buo bokhorok rok phatirwi buo khunju rok kichigwi buo wakhum kan tongma rok se wakhum rok waisino tei wakhum ring kanchak rok kanwi tongma rok si yasi wakhum bo dawi sotonwi rok buo bo ano. Thwi rok lan kwrwi rok phairi ton tonu. Haiphano bongno borok kunu phano saya. Mane khe bongni je bwsa chwla no kunu hinya ta na? Kunu hinya. Hwnkhe nwng tamo hwnai amo hai khe mang kosto khe tongmani bo bosor khe norok, sorry. Abo hai khe mang kosto khai tongkha, ani bwsa 3 bosor wngkha. Ani bwsa 3 bosor wngmani pore hwnkhe haiphano aborok khe takla songkhe ani bokhorok pura markha, tei bokhorok ukulok khunju thap jila bo phatiwi thangkha, ang aphuru hospital o kwlaikha. Mane bo bai bujakmani? Bo bai bujagwi hospital o kwlai thangkha ang. Tangwi bu abo khe, aphuru khe? Bo chuak nwngwi phaiwi bu. Aphuru khe mane bo chuak nwng. Bumani reason khe abo mane chuak nwng phaikha khe hanya nuk haino da bo na kunu rang puisa twi da bo. Omo twi hino chuak nwng phaikha khe nwng bui bai sikla tongo, bui bai tongo chao. Mo bo sabo ani ya, ano rang puisa rok riya, omo hai hinwi sao tabo. Aboni gwnwi no atirok khe bo hwnkhe aphuru last o hwnkhe ano buma hospital kwlai thangkha, aphuru khe ang nogo thangkha ani ma babu nogo. Haiphano ani ma babu songno sakha ang, ang le tei modi kosto khe tongmaliya, ano norok swkak nangkhe swkak di, swkak ya khe swkak ya. Norok hwnkhe swkak ya hwnkhe ang thwi thangnai, norok swkak nangkhe bai swkak di samani se ani nokni borok bo ano swkakna muchungjak ya. Mane ekbar ang ani aswk kaisa thangwi 6 bosor wngkha, ang waisa phano nogo, a dino last nogo phaio, ang bujagwi hospital o kwlai nogo phaikha, aboni phan se swkak ya ani ma baba ano tei aro no aro bujak di hinwi da tongnai, ang abo sai maliya. Acha, mane khe taisa nini tonglai di hinwi tonwi rikha ta? Mane ani babu khe sabo cherai rokno swkagwi tam khaina ba, tabuk bwsao masa tongo, amo hai hinwi sao ta. Hwnkhe haiphano nwng aswk kosto khe le tongmaya ta, nwng bono bui bai tong phai, tei nogo phai, tei ano jala rio hwnkha khe bo borok tongmanai ba. Abono ta.